Bonswar, nou bilten pour sa Vandredi 21 Zen, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi rankontre sa de zofisye lapolis ki ti ganny blese dan leksplozyon CCCL le 7 Desanm lannen pase, pandan letan ki zot ti pe fer patrol. Lapolis i dir ki pe fer lanket detaye dan ka kot en deteni fanm in ganny dekouver mor ozordi granmaten dan kaso dan kordgard Grand Anse Praslin. Piblik i dir ki zot byen kontan ki Lari de la Possession in reouver akoz i pe fasilit mouvman trafik dan lavil. Osi dan bilten, group etidyan sorti diferan lekol segonder dan pei in ganny loportinite pour demann kestyon Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden. Sa i enn bann aktivite dan kad Festival Zanfan la pandan sa mwan Zen. Pour selebre son 30yenm lannen legzistans, Lekol Eksepsyonnel in organiz diferan aktivite ki enkli en lanmes spesyal e osi legzibisyon kot sa lekol in montre zot travay e sikse pandan sa bann lannen. Annou vwar bilten an detay. Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi zwenn sa de zofisye lapolis ki ti'n ganny blese dan sa lensidan leksplozyon CCCL le 7 Desanm lannen pase. Sou Lenspekter Nadine Atala e Konstab Pierre Adelaide i dir ki zot in rekiper bokou e zot in rekomans travay. Sou Lenspekter Nadine Atala, ansanm avek Konstab Pierre Adelaide, in ozordi zwenn Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan State House. Sa rankont ti dan prezans Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka, Komisyoner Lapolis Ted Barbé, Sirentandan Jean-Paul Ernesta sorti Init pour Lord Piblik e Repons Taktik, POTRU. Sa de zofisye ti ganny blese dan lensidan leksplozyon CCCL le 7 Desanm. Zot ti pri dan transpor ki zot ti pe fer patrol ladan. SI Atala e Konstab Adelaide i dir ki sa rankont in plito pour koz en pe lo sa leksplozyon le 7 Desanm lannen pase e zot leta lasante. Remersye nou en pe pour nou bravery ki nou'n annan, mwan avek mon Konstab Adelaide. Apre nou'n koz en pe lo ki mannyer ki lavi i pe kontinyen pour nou apre sa leksplozyon e ki mannyer nou pe cope, fanmir mannyer pe cope, ki mannyer nou ete dan travay, si nou parey nou ti ete avan, get en pe lo nou kote medikal, get en pe lo landrwa travay, ki mannyer nou pe cope ek bann dimoun, mannyer pe ed nou pour nou repran nou louvraz. Parey ou'n dir, lo kote ki mannyer travay in repran, lafanmir, ki mannyer pe readapte avek zot kondisyon. Kanmenm in tap ou en pe, ou pa ti abitye annan bann scars ki annan lo ou, sa ki'n afekte mwan en pe. Selman lo kote travay, pour mwan i oke. Mon fanmir, pour mwan, ankor still per, ankor still en pe per pour mwan vin travay dan landrwa. Ziska prezan, mon pe pran lavi fasil ek mon travay, me selman bann pti douler i ankor la. Selman pti vizit ki mon gannyen, mon oke ek sa. Apard sa, mon napa gran keksoz. Se oke ziska prezan. Me selman kontinyen donnen dan mon travay. E letan ou pas dan sa landrwa, ki ou santiman? Ler mon'n pas dan landrwa, premye fwa ti le 2 Zanvye, ti pas laba, ti tap mwan, dan ki fe in tap mwan, mon mazinen, mon pa'n mazin ek mwan, mon mazin si ti annan dimoun ki ti pe travay pandan bann letan, sa kalite dega ki'n arive, si ti annan dimoun pe travay, dimoun anba sa bann bus stop, ler ou get sa bann building mannyer in kraze, li menm li, ou a krwar konmsi ou ti dan en lot landrwa ler ou pe pase. Selman, lo mon kote pour mwan menm, mwan, i pa'n afekte mwan, mon'n zis sagrinen si ti pou annan dimoun. Konmsi si ti'n ariv en lizour. Sa de zofisye in fini retourn travay e zot ankor pe fer bann swivi medikal. A sa pwen, tou le de zofisye pe demann zot bann koleg pour reste for fas a okenn evantyalite ki kapab arive. Mwan, mon dir mersi Senyer, mersi Bondye, konmsi pour kouraz ki'n donn nou. Ziska prezan nou ankor pe priye ki nou toultan pran lavi serye, pa avek nenport ki keksoz. Reste motive dan zot travay, reste motive, i par motivasyon ki fer nou fer bann bon desizyon pour kapab nou reakte lo okenn sitiasyon. Akoz si ou pa motive, ou pa pou zanmen kapab reakte dan okenn sitiasyon, me ki dan ou travay, dan ou lavi toulezour, fodre ou motive. Parey mwan sa in dir, motivasyon focus e fer li. Lapolis i dir ki pe fer lanket detaye dan ka kot en deteni madanm ti ganny dekouver mor ozordi granmaten dan kaso Kordgard Grand Anse Praslin. Sa sispe, 57 an, i en zabitan Côte d'Or avek nasyonalite Franse, me ki ti pe reste Sesel pour plizyer lannen. Sa sispe ti ganny arete yer, dapre lapolis, sa apre ki zofisye medikal kot Sant Lasante Baie Sainte Anne Praslin ti'n demann lapolis lasistans apre ki sa madanm ti pe konport li dan en fason dezordonnen dan sa lopital e enterfer avek louvraz sa bann zofisye medikal. Lapolis i dir dan en kominike ki ler son zofisye ti ariv laba, sa sispe ti ankor pe konport li dan en fason dezordonnen e apre plizyer warning ki lapolis ti'n donn li, in refize pour korpere, kot in ensilte bann zofisye lapolis, fer lagresyon fizik lo zofisye lapolis, kot in menm kras lo sa bann zofisye, e la, se la ki in ganny arete e deteni kot Kordgard Grand Anse Praslin. Lapolis i dir ki pe fer en lanket detaye dan sa ka. Elsia Sinon i travayer Minister Lasante ki'n fer plis letan servis. Se Prezidan Wavel Ramkalawan avek Minis pour Lasante Peggy Vidot ki ti prezant li son pri dan en seremoni kot sa minister apremidi. I ti parmi en trantenn travayer sa minister ki'n ganny rekonpanse pour plis ki 25 an servis. Zot sorti dan diferan seksyon, pa zis bann travayer medikal parey dokter e ners, me osi travayer operater telefonn e porter. Madanm Sinon, ki osi i zofisye prensipal pour ners dan lopital, i dir ki se sa satisfaksyon ki i gannyen ki'n ed li pour reste pa zis dan sa profesyon, me osi dan servis piblik. Anner ou zwenn pasyan dan semen, petet anner ou'n bliye lekel li, ankor mazinen, Miss Sinon, bonzour, ou rapel mwan? Anner kanmenm nou pa tro rapel, selman nou bezwen dir, wi, mon rapel ou. Konnen akoz travay ek pasyan, bedside nursing, ti vreman enteresan. Konnen sa pasyan pe ganny ou latous, konnen ou pe tous pasyan, ou pe koz ek ou pasyan, sa ki satisfaksyon ki mon'n gannyen dan mon louvraz, sa ki'n fer mwan reste. Mon santi mwan kontan ki mon'n ganny rekonnet pour sa 47 an servis. So, mon dedye, mon remersi mon bann koleg, mon bann ansyen nurse ki'n ed mwan, ki'n montre mwan pour mon ariv kot mon ete. Mon fanmir osi, ki'n donn mwan sa kouraz pour mon kontinyen. Nou pou retourn lo sa seremoni long service Minister Lasante dan en prosen bilten. La ki i fer anviron 2 semenn depi ki lari de la Possession an vil in reouver pour trafik al de direksyon, piblik i dir ki zot satisfe avek fason ki trafik pe sirkile. Ver midi, ler nou lekip ti pas laba, nou ti kapab vwar ki ti napa konzesyon e transpor ti pe roul normal. Nou ti koz avek enn de dimoun pour ganny zot reaksyon. Mwan dan bomaten, mon vin en pe tar, mon vin dan 9 er mwan. Me dan aswar, mon reste apepre 5 er, 5 er edmi, nek 4 er edmi. Me pour le moman, mon get sa trafik, i move bon. Depi lontan ti merit ouver sa semen. Akoz sa semen mannyer i ti ete avan, dan sa ler koumsa, sa semen pa ti pou napa landrwa pour pase dimoun la, loto ti pou plen partou. Apre, en pti problenm sa semen, drayver. Akoz letan i annan bokou loto pe desann la, drayver pa kapab aret kot i fer li plezir. Depi ler zot in ouver sa lane, zot in retourn parey i ete avan, nou war trafik i flow, it's very convenient. Menm pour nou, i fasil pour nou. Ler nou sorti, menm nou pe ale aswar, i pli fasil. Mon reste dan sid, lerla mon zis sorti, mon monte, mon pa bezwen al fer sa trafik. Depi ler in ouver, mon war trafik i flow move. Parey la ozordi, dan Vandredi, Vandredi it's a mess in town, you know. Be trafik i flow, mon pa ankor war i bloke sa kantite, non. I annan koze ki kapab annan en trwazyenm lane ki pou ganny fer, petet ki ou pwennvi osi. Nou osi nou'n aprann, nou'n war bann la in demarke touzour kote sa semen pou ete. Well, si i pou ede pour trafik, Nou napa en issue with that, me vi ki en pti pe pre ek nou, nou ti a prefere ler zot fini fer sa trwazyenm lane, zot met en barrier, akoz nou osi, konmsi pre ek nou, ki protez nou en pe, menm si nou pou ganny en pe lapousyer. What can we do? Me selman nou bezwen get sa flow trafik, sa konzesyon ki arive, i pou benefisye nou tou. Depi sa semen ouver, mon'n vwar en gran amelyorasyon, en. Sirtou dan sa konzesyon ki petet dan bann 4 er, ler 4 er edmi, letan sa de laliny i desann, la ti konzeste. Be mon war sa in bokou sanze, en. E mon war li osi flow, en. Mwan, mon war semen, me ki bezwen kit koumsa menm. Napa ni pou les pou en mwan, de mwan, ouver sa semen i normal. Apre nou pe demann en pti zebra crossing. Komisyon Antikoripsyon e Lofis Prosekisyon Piblik Eropeen, IPO, in siny en lakor pour devlop zot korperasyon ankor plis avek lentansyon pour kree plis sansibilizasyon dan lalit kont koripsyon dan sekter piblik. Le de lenstitisyon in dir ki sa lakor i a fasilit korperasyon dan lanket prosekisyon bann lofans kriminel, lesanz levidans e lesanz lenformasyon. Komisyoner ACCS, Me De Silva, ti siny sa lakor korperasyon lo kote Sesel, tandis ki Depite Sef Prosekiter Eropeen ti siny pour IPO. Madanm De Silva i dir ki ACCS i apresye rol enportan ki Lofis Prosekisyon Piblik Eropeen i zwe dan lalit kont koripsyon. E Madanm De Silva i azoute ki sa lakor pa selman benefisye Sesel e Linyon Eropeen, me i osi kontribye dan zefor global pour elimin koripsyon e siport devlopman ekonomik. Komisyoner ACCS i azoute ki son lenstitisyon pou kontinyen travay avek son partner Eropeen pour fer sir ki Sesel i devlop bann bon striktir kont koripsyon e retourn bann byen piblik ki'n ganny vole. Bokou kestyon lo laplikasyon lalwa, sirtou dan bann ka kot zanfan i ganny afekte, drog, labi seksyel e bullying parmi lezot. I sa ki bann etidyan dan lekol segonder in demann Sef Ziz. Sa sesyon demann kestyon i parmi bann aktivite dan kad Festival Zanfan ki pe deroule okour sa mwan Zen. Zidisyer i brans gouvernman ki annan rol aplik e enterpret bann lalwa pei avek bi ki annan lazistis e lape. Zot ki ziz bann fe e levidans e determinen si bann akize ki'n ariv devan zot i koupab ou inosan. Me i annan bokou laspe ki fer louvraz zidisyer enn ki konpleks. En legzanp i lefe ki nou imen e nou annan lemosyon. Me bann lemosyon pa devret kontrol desizyon zidisyer. Sa in zisteman parmi larepons ki Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden in donn en group etidyan lekol segonder atraver pei. When it comes to drug offences, it's a little bit different because the type of drug is important. You know, in the Misuse of Drug Act, there's Class A, Class B, and Class C. They are classed differently because of the strength of the drug and the impact that the drug has on the psychology and the detrimental effect that the drug has on society. So, for example, heroin, cocaine, what we call as hard drug, will be Class A. Cannabis, et cetera, cannabis resin will be Class B, and then there's a Class C also. But all of them are controlled. So the sentence will differ depending on the class of drug. That's one thing. Secondly, the aggravating factors. There's a list in section 48 and 49 listed in the Misuse of Drug Act 2016. There are aggravated factors. For example, commercial element. The person was in a commerce of selling drug. Organization. The crime was committed in an organized way, right? So all these factors will add on to the seriousness of the offense, and the person, the amount of drug will also go towards the highest sentence. I dezyenm lannen konsekitiv ki Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, e Zidisyer in kolabore pour ki bann etidyan i ganny sa loportinite pour demann Sef Ziz plizyer kestyon. Sa i dan kad Festival Zanfan ki pe deroule okour sa mwan Zen. Bokou kestyon in otour laplikasyon lalwa, sirtou dan bann ka kot zanfan i ganny afekte, drog e bullying parmi lezot. In osi annan en pti pe lo son karyer, Lemosyon ler i pe zize, akoz konman en kretyen, i oke pour zize, kan Labib i dir pa ziz lezot. Dan sa konteks ki Matye i dir, i pa pe dir ziz dan formalite en ziz pe ziz en dimoun. Me i pe dir pa pas bann zizman ki pa fonde lo nenport dimoun la. Parey ou pe ziz ou koleg, ou pe dir, en, get sa konman i ete, i anzar, i pa konpran, so pa fer bann kalomni. Kalomni. Sa i aplik pour bann ziz osi tou. So when you judge, you have to judge the right way. You have to have sound judgment, balanced judgment, broad-mindedness, right? So don't have thoughts that is not desired. So this is what Matthew comes. It applies to judges, it applies to you, it applies to everybody here. San Fines, zofisye kominikasyon kot NCC, ki'n osi ede organiz sa aktivite, i dir ki sa i form parti rol Konsey Nasyonal pour Zanfan. NCC, enn son bann goal se donn zanfan en platform pour koze. E tou le lannen nou goal i reste menm parey. So nenport ki platform ki zanfan i gannyen pour zot voice out, dan nenport ki field, nou pou donn zot sa loportinite pour zot koze. E judiciary is one of it. Sa lannen nou pe fer trwa diferan aktivite. Par egzanp, nou'n fer lezislatif, nou annan legzekitif ki pe vini an Novanm, e la ozordi nou'n ganny sans pour nou fer sa bout judiciary. I en keksoz ki nou pou kontinyen avek, akoz pour dezyenm fwa ki nou'n fer li, bann kestyon in diferan opre lannen pase. E sa lannen, zanfan i annan plis otonom lo bann keksoz ki zot in dir. Lannen pase, nou ti filter en pti git. Zot ki ti vin avek zot kestyon lannen pase, me selman nou ti tant pour nou petet manke limit en pti pe lo ki bann keksoz ki zot pe demande. Tandis ki sa lannen, zot in annan en pe plis ouver, ki zanfan in ti santi zot en pti pe pli lib pour zot kapab demann sa ki zot pe dir. E nou, nou apresye akoz Chief Justice in welcome sa, e in reponn tou kestyon bann zanfan. Kot li in santi petet manke in en pti pe personnel, in eksplike, me selman tou larestan keksoz in ganny reponn ozordi. I annan ankor plizyer aktivite dan kad Festival Zanfan pour sa lannen. E lekspektasyon i ki sa sesyon demann Sef Ziz kestyon i lo kalandriye aktivite pour lannen prosenn osi. 121 etidyan kot lekol letid A-Level SALS in graduate ozordi apremidi dan en seremoni ki'n fer kot Sant Konferans Enternasyonal. Sete Daniel Bédier ki'n ranport lakoup Prezidan, e Prezidan Wavel Ramkalawan in prezant li avek son lakoup. Okour seremoni, ti osi annan prezantasyon sertifika, pri spesyal e lezot pri pour bann etidyan ki'n fer pli byen dan 11 size ki zot in etidye pandan sa de dernyen lannen. Nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa seremoni dan enn nou prosen bilten. Pour selebre son 30 an legzistans, lekol eksepsyonnel in organiz diferan aktivite. Sa bann aktivite i enkli en lanmes spesyal e osi en legzibisyon kot sa lekol in montre zot travay e sikse pandan sa bann lannen. Parmi bann dimoun ki ti la, ti bann zanfan sa lekol, ansenyan, Minis pour Ledikasyon Dokter Justin Valentin e Sef Egzekitif SEYPEC, lakonpannyen ki'n sponsor en dezennen pour sa zour. Aktivite prensipal ti en legzibisyon ki montre lakonplisman bann etidyan sa lekol ki zot in fer dan diferan konpetisyon okour bann lannen, tel ki bann lafwar syantifik, konpetisyon spor nasyonal e enternasyonal, e performans artistik. Sa ti parmi bann aktivite pour komemor selebrasyon 30 an legzistans sa lekol. Nou bann portre e video i bann memwar ki fer nou mazin letan e lenerzi ki nou envestir dan bann repetisyon, travay lekip e komitman ki zelev in demontre dan bann lannen presedan. Nou komitman anver nou kominote, langazman e servis pe osi ganny demontre dan sa legzibisyon. Nou lekol in inisye e partisip dan divers proze kominoter e kontribye dan byennet nou sosyete. Sa bann aktivite in enkilke dan zanfan e in fer zot devlop bann bon valer tel ki konpasyon, responsabilite sosyal pour zot vin bann bon sitwayen. Madanm Léon i dir ki sa bann lakonplisman i montre ki sa lekol pe bouz dan en bon direksyon. I annan en kantite keksoz ki pase dan sa lekol ki dimoun pa konnen, E nou anvi kas sa stigma ki lasosyete i annan lo lekol seksyonnel, ki krwar pour dir manrmay ki vin isi zot pa kapab fer nanryen e zot pa pou achieve nanryen. Se sa stigma ki nou anvi kase, ki nou pe montre sa legzibisyon pour montre pour dir zanfan kot lekol i annan talan osi parey lezot zanfan la deor, si menm plis talan ankor mon pou dir, akoz kan se keksoz ki zot fer, i demontre pour dir zot abilite entelektyel, menm emosyonnel, i bokou pli o ki en kantite zanfan dan lekol deor. E mon anvi paran i pa vwar nou lekol konman nou pou dir en landrwa kot zanfan zis i vini, i vin veye. Ok, pa nou pou dir an angle daycare. Me i vwar nou lekol konman en lekol ki annan potansyel pour zot zanfan epanouir, me si zot zanfan i annan en difikilte ki zot vwar i pa pe kapab, or dokter ou bann profesyonnel, spesyalis i dir zot pa pe kapab cope dan mainstream, pa per pour zot anvoy zot zanfan kot lekol eksepsyonnel. Sa ti lokazyon pour rekonnet bann ansenyan ki'n dedye zot lekor pour donn gidans e lafors sa bann zanfan. André Sinon ki montre la i dir ki sa selebrasyon i sinifye pour li konman en ansenyan ki'n travay kot sa lekol pour bokou letan. I konmsi vin en gran keksoz pour mwan, en gran achievement. Akoz vi ki mon'n letan vin isi, mon'n kontan travay avek bann marmay. Mon krwar parey toultan nou antann rakonte, zot dir sa fodre ou annan sa vreman sa lanmour, lot, lot. Be atraver sa, mon'n aprann osi, mon'n ganny bokou leksperyans avek bann zanfan konman pour travay avek zot. Selman petet in kit mwan dan louvraz, mon vreman apresye ki mon'n arive pe selebre sa laniverser lekol ansanm avek sa legzibisyon bann marmay isi. Vi ki mon art teacher, bann plizyer levennman in arive kot marmay osi nou montre zot kapab partisip atraver lezot lekol at different level. Apre mon come up avek bann parey kart Nwel, par egzanp, nou al sa legzibisyon kot mon prodwi bann travay zot menm. Se bann gro gro achievement. Konmsi nou ganny rekonnet. Apre osi nou al deor lekol pour nou pran par, par egzanp, se dan World Health Day, kot marmay osi donn lanmen penn en mural, sa i Kanel. Se bann gro gro achievement mon apresye. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti prezan pour sa aktivite. Lotorite Lapes, SFA, in organiz en lavant plizyer prodwi a labaz pwason kot bazar Baie Ste Anne Praslin ozordi. SFA in organiz sa lavant e en legzibisyon pour komemor 40 an son legzistans sa lannen e pour selebre lafet nasyonal. Letan nou ti pas kot bazar Baie Ste Anne, ti annan en laliny dimoun ki ti'n alinyen kote vann pwason. Zot ti pe esper zot tour pour aste bann prodwi a labaz pwason ki Lotorite Lapes ti'n dir pou annan an vant. Sa i enkli bann bwat ton, burger, nugget ek spring rolls. De dimoun in partaz zot pwennvi avek nou. Mon'n vini bomaten, 11 er bomaten, parey konmsi nou'n tande lo televizyon, nou vini pour vin aste kalite ki annan, selman i en gro dezapwentman. Akoz ler ou vini, by the time ou'n ariv devan, tou keksoz in fini. La parey ou war mon ganny zis bwat ton, mon pa ganny okenn prodwi pwason, parey ti annan burger, fish ball, et cetera. Mon pa konnen kantite keksoz zot in desann avek, selman pour sa gro popilasyon Praslin, i vreman mal. Konmsi ler ou'n ariv la, midi in fini. Aktivite i fini 4 er, by the time la tou keksoz in fini. Nou vreman satisfe ek sa bann prodwi enteresan. Me selman mon vreman dezapwente akoz pour nou konmans fer sa fer 11 er, pour nou ariv la midi, pour tou keksoz in fini, mon vreman dezapwente. Mon krwar dan lefitir i merit reorganize e anmenn plis. E si nou pe dir pour dir nou pe fer sa fer, mon krwar pour dir i pour bann senp endividi parey nou, pa pour lotel, akoz si nou ti pou fer pour lotel, mwan mon krwar pour dir lotel i kapab aste li direk kot supplier from Mahé. Lavant in sirman depas lekspektasyon SFA ki premye fwa i organiz en tel aktivite Praslin. In fer li dan kad selebrasyon 40 an son legzistans ek lafet nasyonal sa mwan. Ek lavant i sipoze zis pour bann endividi e non pa biznes. I must admit the interest has been more than we anticipated, and I think we should have brought more staff to help with this, but we didn't anticipate everybody coming at once. Maybe we should have done. We had, thankfully, a good arrangement with IOT where they agreed that we could bring them up and sell at the same rates that the IOT sells on Mahé, or similar rates. So they are available only to individuals. They are definitely not going to be sold to hospitality in larger volumes. We are not doing this occasion to sell products. We have a whole range of different activities going on at this facility. We have a whole range of education and awareness facilities. It's not just about selling tins of tuna. Parmi bann lezot aktivite ki ti annan kot fasilite pour bann peser, ti en legzibisyon bann lakonplisman SFA, travay ki zot fer, bann zannimo lamarin dan aquarium, zis pour mansyonn enn de. I ti osi annan peser ki ti pe montre ki mannyer i fer kazye, e zanfan ti pe aprann ki mannyer pour anmar bann lakord ki peser i servi. Me i ti lavant manze pwason ki'n atir plis latansyon, ki swa pwason dan bwat, dan freezer, oubyen ki'n fini kwi e pare pour manze. SFA i selebre son 40yenm laniverser le 31 Out. Liniversite Sesel i lans son Ambassadors Panel, ki en lentrodiksyon dan letid ladiplomasi. Sa i en kozri ant bann ansyen anbasader e etidyan liniversite. Ti annan kat ansyen anbasader ki ti prezan dan sa kozri, kot zot in kapab ganny sans partaz zot leksperyans e travay ki zot in fer pandan ki zot ti akredite konman anbasader. Kwa sa, diplomasi? Ladiplomasi se fason ki zer relasyon enternasyonal e negosyasyon ant de pei. Sa i osi enkli reprezantasyon e rezolisyon lape dan bann konfli atraver dyalog e korperasyon. E pour selebre zot 15yenm laniverser, Liniversite Sesel in envit kat ansyen anbasader ki ti pe koz lo travay ki zot in fer e leksperyans ler zot ti pe reprezant zot pei atraver diplomasi. Anbasader Alain Butin Payet, ki ankor pe travay ek Departman Zafer Etranzer dan kapasite konman en konsiltan, i donn nou en apersi lo ki mannyer diplomasi in vin Sesel. Kyodo Kensi was a skillful administrator, but more than that, a wily, cunning negotiator and diplomat. So his first trial in that position came in 1794, when a squadron of British ships led by Captain Newton came to Seychelles and asked for his surrender. Kyodo Kensi was so skillful, there are some accounts that he plied Captain Newton and his crew with local drinks, rum, baka, whatever you want to call it, okay? He got extremely favorable, generous terms for his capitulation. The British left after a couple of days, but the privileges of the French settlers and the colony, so to speak, were left intact. Okay, so every time he saw a ship, be it British or otherwise, he would either not float the flag or just pull down the French tricolore and put up the Union Jack. Apard Anbasader Butler Payet, lo panel ti osi annan Anbasader Bernard Shamlaye, Anbasader Peter Sinon e osi Anbasader Ronny Jumeau ki eksplik nou plis. Enn bann keksoz ler ou koz anbasader, ler nou get anbasader lo televizyon ki dimoun i asosye avek, se ou ganny apwente en anbasader dan en lot anbasader. Isi menm nou annan anbasader Franse, Ameriken, etsetera. Well, li baze Moris, selman sa ki nou apel anbasader bilateral. Mon'n zwe sa rol, mon ti anbasader Etazini, Kanada, Brezil, Kiba, en bann pei. Apre ou annan bann anbasader ki ganny apwente dan bann job miltilateral. Mon ti osi anbasader kot Nasyon Ini. Trwazyenm kalite anbasader, se sa ki roving ambassador, ki anbasader pour en rol spesifik, ki ou pran anbasader ki baze dan pei, dan mon ka, mon ti baze Nasyon Ini, mon ti New York pour 13 an, e mon ti zwe tou sa bann rol. E enn bann keksoz ki mon koz lo la ozordi pandan sa panel, bann ansyen anbasader, se ki ler ou vin en anbasader, nou isi Sesel, nou pa realize ki kantite progre nou pe fer. Nou war tou sa ki mal. Nou konplent. Se sa lo medya sosyal, war, nou konplent tou bann keksoz ki pa pe marse. Lo kote Liniversite Sesel, direktris Lenstitisyon Lape Diplomasi, Diana Benoit, i dir nou rezon ki zot in organiz en tel evennman. Akoz diplomasi i enn nou bann portfolio pour nou sant resers, e pour en pe letan nou pa'n vreman fer bann aktivite pour devlop sa portfolio. E pour sa lannen, an vi ki liniversite pe selebre son 15yenm laniverser, nou'n mazinen ki i pou ideal pour angaz avek bann anbasader ki nepli an servis, me selman ki zot annan sa konesans, sa lekspertiz ki ava kapab benefisye pa selman bann staff liniversite, me osi bann etidyan e piblik an zeneral. Liniversite Sesel i swete annan plis kolaborasyon avek Departman Zafer Etranzer pour zot kapab fer sa Ambassadors Panel vin en levennman anyel. Ebyen vwala, Nouvel an Bref in anmenn nou alafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.